de bir mühim, pek de bir acayip kün ki, İsanıñ bugün romanı çıqtı. Roman er kezde çıqmay, er kes u şiyni yazıp olamay, er kes u ağır şiyniñ tibinden çıqıp olamay. İsa çıqtı ve bugün İsanıñ yañı romanını epimiz körip, İsanı da körip, İsa da mına şükür Allaya, yigitler kibi otura qarşımızda. Yañı romanım bizim halqımıznıñ taqdirinen bağlı, acınıqlı taqdirinen bağlı. Anda er bir şey ufaq detallerine qadar köstermeye tırışam men. Ebet, oquğan adam onı pek ağır oqucaq, belkim bazı yerlerinde ağlacaq, bazı yerlerinde belkim külecek. Sen sözsüz men, men sözsüz sen, Kene uça baht quşu. Men tükensem, sen qalırsıñ, Ebediylik şudır şu.